Дьокуускай куорат эдэр библиотекардара санааларын, сонун көрүүлэрин үллэстэллэр. Бүгүн Национальнай библиотекаҕа эдэр үлэһиттэргэ аналлаах көрсүһүүнү тэрийдилэр. Маннык тэрээһин аан бастакытын ыытыллан, эдэр дьоҥҥо аналлаах куонкуруска ыйылаахтарын ааттаатылар, инники үлэни торумнаатылар. Екатерина Аммосова кэпсиир. Дария Мартынова аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар информационнай кииннэригэр иккис сылын үлэлиир. Кини Кэбээйи Сэбээн Күөлүттэн төрүттээх буолан, хоту сир литературатын тарҕатыыга сүрэҕинэн-быарынан кыһаллар. Ол иһин үһүө буолан Книгакан диэн мобильнай сыһыарыы оҥоруохха диэн бырайыак тобулбуттар. Wi-Fi-нан холбуур киирэннэр скачивайдыыллар приложениены уонна офлайн көрүөхтэрин сөп наадыйбыт кинигэлэрин. Онно кинигэлэр баар буолуохтара, аудио кинигэлэр уонна ырыалар, били истэннэр хотугу норуоттар тылларын үөрэтэллэригэр үчүгэй буолуоҕа. Эдэр библиотекарь сонун көрүүтэ биһирэнэн бүгүн анал аат хаһаайкатынан буолла. Кинини кытта биэс эдэр үлэһит Национальнай библиотека тэрийбит Ыччат библиотека уонна Саҥа сүүрээн диэн конкурска бэлиэтэннэ. Айар кут диэн бырайыак автора, методист Мария Андреева эдэр ыччаты ааҕыыга угуйар инниттэн араас көрсүһүүлэри, тэрээһиннэри ыытар. Куорат үрдүнэн биһиэхэ 16 библиотека бар. Онно ити үс библиотека блин ааста. Онно кэлбит ити ыччаттар бары ити библиотекаларга бастыҥын кэлбиттэр. Олох билбэт эбиттэр библиотекалар баалларын. Ону мен этиэхпин баҕарабын. Эдэр ыччаты кыттардарга кинини кытта биргэ хаамыахха наада, бириэмэни биргэ хайыахха наада, хаалымыахха наада эдэр ыччаттан олох. Библиотека эдэр үлэһиттэрэ ити курдук олоххо сэргэх көрүүлээхтэр. Бүгүн кинилэр түмсэн библиотека сайдыытын туһунан ырыттылар, дьыалабыай оонньууга кытыннылар. Бүгүҥҥүнэн эрэ бүппэппит. Холобура, кэлэр нэдиэлэҕэ эдэр ыччаттарганан психологическай трениннары ыытыахпыт уонна эдэр ыччаты хайдах грант суруйан, хайдах бэйэлэрин идеяларын олоххо киллэрэллэригэр Николаев Петр Николаевич кэлэн үөрэх ыытыаҕа. Кинигэ уонна да атын аныгы ньыма көмөтүнэн дьоҥҥо-сэргэҕэ төһө кыалларынан элбэх туһалаах информацияны тиэрдии. Итинник санааны өрө тутан эдэр библиотекардар Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ санааларын, былааннарын кэпсээтилэр, хардарыта үөрүйэхтэрин үллэһиннилэр. Екатерина Осова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.